Abataka ba Kyamuhunga barimu MP Wigara West omuri Bushenyi bagambire ahari nyakufa nk'omuntu obabereire ambasada murungi arikubatungira emikago omu ihanga rya America. Itwe abanyakyamuhunga nitushaasha twafeerwa n'omutaka ou tubaire nitusiima ahabw'obuntu, aine obuntu ahabw'okuba n'omuntu w'ahaiguru kwonka n'omuntu wa buriijo abaire namuhika kurungi ataine kumutiina. Nyowe niinyenda ngu ekitukubaasa kumwegyeraho n'ekintu eki barikweta obuntu omu runyankore. Noobaasa kuba okozire bingi, oine obugaiga, oine ebitiinisa, ori honourable kwonka ku obuntu kaaba kakuremire omanye ngu eizooba nk'eri ryakuhikira abantu nibaba nibaija kureeba really waagyenda kwonka hati abantu babaizire kushaasha ahabw'okuba ogu yaari omuntu w'abantu. Ishe-abariisa ow'eitware rya Mbarara, Archbishop Paul Kebakyenga ayorekire ku omugyenzi George abaire aine omutima gutari gwa buri omwe kandi niho ayehanangiririize abantu okugira omutima murungi. Kureba ngu Ruhanga akakunda ngu naanye mbe Archbishop omu dayosizi egi, Ntoorana eizooba rimwe na Bishop Egidio owanywire omufunguro akanyamba kutwebembera omu kitambo kya misa kandi akatwebembera gye. Mbwenu shi naanye tinashemererwa okureeba ngu Egidio ow'omu kika eki nyine akakwate nawe? Mbwenu shi ku yaahika aha tiyaanyoreka akakwate aku aine n'eka ya Leeto? Kandi ebintu ebi Uncle T abaire naakora. Omutima nk'ogu tiguri gwa buriijo. For the family, I know you are going to miss him a lot. Omukyara w'omugyenzi agambire aha mushaija we nk'omuntu w'omutaano kandi obaire ari munywani we. Niinyine okwesiima okumanya omugyenzi okumara emyaka 16 kandi 12 ndi omukaamwana. I'm so thankful for the path he took to pursue his education in the US. Without that, I never would have met my amazing husband or had the opportunity to become part of this amazing family. Ninsiima Mukama ahabw'okumureeta kushomera owaitu omu United States of America. Kuri atariizire obundi tinkaabugaine omwami wangye ou nyine hati. Omu kasheeshe k'eriizooba, niho Purezidenti Yoweri Museveni yaataayaayire ab'amaka aga kubahuumuriza arikugira ngu baine kuguma barikukwatanisa omuri buri kintu. Omugyenzi Professor George Alibaruho abaire ari omwe omu b'eka y'omugyenzi Leto Kamoga niho baayekwatanisiize hamwe obwo beebembeirwe Professor George Alibaruho bakombeka fakitore y'amajaani eya Kyamuhunga Tea Factory omuri Bushenyi. Amakuru aga gaashakwa Ben Muhoozi omuri Bushenyi.